Yeah, yeah. É como pessoal, nhos ser bem-vindo ali na canal. Nha nome é Nilton Oliveira. Sempre um prazer estar ali te apresenta novidades para nós, trazer nós vídeo, interagir com nós. Hoje nós trazemos nós um vídeo que se tá viraliza e que ao mesmo tempo se tá ajuda uma música lançado ano passado a populariza. Exatamente. Tinha pessoas que concebem essa música e através desse vídeo que se tá viraliza, exatamente, vai descobrir aquela música de MC Distranca com TC Music. Vídeo que nós fala dele é Sli, que se senhor chega de Munda ku ouvir. Deixa ver, Deus já crê no teu Costa patera. No teu No teu No teu Mini lari Guiné, mini lari Santomé. No teu No teu Munda ku vibe. Que ele sabe demais, Tikita deu gana, tô no apoio de outro vez. Que ele é rapaz de zona, rapaz de Tarrafal. Tudo que as madres ali um conche. Sou rapaz, brothers, que horas que contra na monda é festa. Então ainda está mais vídeo desse na, na, na monda, durante monda. Chega ali. Brother era passo de Jorge Neto. Uau, mi neto, Gifla. Nino mi maru. Agora disse rapaz, só tá munda ele lá trabalhando. Ei! Ele é maneira. Exato, que ele era rapaz de monda com vibe. Essa música que se manda fanhos ali que está viraliza através desse vídeo, esse vídeo está viraliza, está ajuda a música, populariza. E de MC Distranca, também com o tema de Nuta Bai Sime, também é música de TC Music. Não é hoje qual é esse rapaz da melhor bajo que nós maltas que no cabo de hoje ali. Partilha, deixa like, comenta, nos ajuda. Nos em direto. Yeah. Guru, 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 guru. Ei. Tranca beats, tranca beats. Hoje sabe de apanho ali na casa Sabor lá na rua, manga de faja Minhas mano manja chama Que pa não ser pa bram bram Dentro de casa ficha Lumita pega por cem Chama de estranca, chama bombeiro Chama, Longe de chama. festa privada Longe tudo mal criar De ninguém que te passar Não te vive fixe Feeling entende na corpo Mas em amor Nuta Bai Sime. Nuta Bai Sime. Sime. Com mini lari. Música ali só fechou. Isso é bom som. São um som interessante. São um som sabe de pila baixo. Nós que estão já no em direto. Nós põe gosto, pessoal. Nós comentam, tá reagem, nós comentário. Não sei em direto, tá fazer reação de música de MC Distranca com TC Music. Música que se tá populariza assim, uma foi depois aquele vídeo que se tá circula para toda banda de rapaz na monda, que para a monda, que fica atrás soba John. Yeah, exatamente. Então, não continua play, ali tá checa as músicas de MCs lição. Deixa as re, nunca vai se me. Deixa as re, Deus já crê, nunca vai se me. Costa pa terra. Nunca vai se me. Nunca vai se me. Mini lari santume, mini lari guiné, mini lari santume. Nunca vai se me. Nunca vai se me. Nunca vai se me. Nunca vai se me. Distranca lá assim com si bajão. É me se distranca aquele bajão ali de céu, rapaz. Assim que creio deixa aquele bajão ali. Coxinha se quiser, mas coxada. Ok, pronto. Aquele bajão ali chama coxada. MC já põe nome para pa pa o dança, ok? Se o grava, se o gra. Sime, sime. Ou tudo ou nada, TC Music na estrada. I know, palmada, comi, baby, da batibada. Vamos, sem stress, não tenho tempo para brincar, parar. Uau, com o menino lá de Santo Tomé. Uau, o menino lá de Nu ta bai simé, nu ta bai simé, nu ta bai simé. Nu ta bai simé. Ku mini la di Santo Tomé, la di Guiné, la di Santo Tomé. Dexa-s rue, simé, dexa-s rue. Ami, pai, pai, música é fácil, mano. Ami, por acaso, pessoal, pa curiosidade, música li uh, já tem um, um ano que sai, ano passado, tipo ano passado, assim. E essa ta populariza gospel, até depois daquele vídeo que eu apresenta no início, e ainda trazia mais um best. E então, uh, nunca tinha prestado atenção nessa música, assim, o Bibel, se calhar, nunca te lembra. Mas eu estou na volta à tona e pessoas já te curte. Então, eu deixo a toque. Costa pa terra. Ei. Nunca vai ser Nunca vai ser me. Mini Lari Santo Me. Mini Lari Santo Me. Nunca vai ser me. Nunca vai ser me. Ei. Nunca vai ser me. Se quem não se crê. Vai ser me. Ei, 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 ei. Lá que nós é bom. Ministra Soba John, tranca toda flexão. Quer dizer, destranca. Ai, ai. Aquela, aquela, aquela que é a ideia de vídeo de hoje, que trazemos para não aborda ali na channel. Uh, espera meus likes. Então, se me falar vídeo ali, populariza depois desse vídeo ali bem cai na internet. Vídeo de rapaz na manda e rapaz para a manda de bajão. Então, que esse bajão ali é só na fala que tem. Só que eu creio chatear, o dag tá aqui, vou fazer com notícia, mas rapaz ali que tá mais negócio. Checa ali. Munda ku vibe. Manda ku vibe. Lá de Guiné, lá de Santo Tomé, deixa as re, cima. Costa pa terra. Não tá vai cima, não tá vai cima, não cima, lá de Santo Tomé. O Jenny que tá mana também, né? Sopa John. Ainda com Munda pausa com para um, um gole. Mini Lisa do me. Lari Guiné. Lari Santo Tomé. Já quem que comentaram ali. Costa Patera. Não dá assim, né? Não dá assim, né? Ei. Mini Lari Santo Tomé. Lari Guiné. Mini Lari Santo Tomé. Não dá assim, né? Não dá assim, né? Munda ku Boa vibe. mensagem. Basta Deus crer no tabai. Sim, Se crê, nós que crê no tabai. Sim, Aquela é a mensagem que o rapaz deixa nós ali. Uh, TC Music e MC Destranca. Então, assim, uma nós música essa tem teu aceitação últimos dias ali. E por acaso eu comecei a tá voltado ao ouvido. É música que me falou já tem 10 meses que lançaram, ano passado, em novembro, de 28, ou 28 de novembro. E alguns comentários só surge gosto, até. E para hoje impacto de um cena que pessoas reagem, tipo, mas um vídeo gravado com o telefone, até, uh, de forma assim, descontraído, sem nenhuma preparação, mas que só te ajuda um videoclipe ou, ou música ser descoberto. Isso para mostrar o poder de redes sociais hoje em dia. Tá? Uh, Liliano foi a pessoa que comenta durante nossa live, não te agradeço ao tudo que acompanharam em direto. E vídeo tá fica ali para que alguém que consiga checar em direto, não sei qual é. E trangana tu não põe aquela música ali, mas aquele beijão de rapaz ali. Mini lá de Santume. Deixa as re. No te vai Deixa re. No te vai No te vai No te vai Mini lá de Santume. Mini lá de Santume. Mundo não, com vibe. É aquele, aquele mundo com manda com vibe. Depois escreve mundo, mundo com, é mundo com vibe, ok. Agora menina ali de inteligência artificial, você tá falando mundo com vibe. Também, também pode ser mundo com vibe. Pessoal, não fica direito obrigado para nós checar, tá checa ali esse vídeo que só tá viraliza ali. E não estou voltando nas próximas reações. Então espero mesmo que curte aquela forma de fazer vídeo ali em direto e mim, para mim é um pouco descansado. Até que até na massagem. Vai edita, então não estou fazendo tudo direto enquadrado. E mais um comentário chega, não tem ali de Black, também Matheus Correia.